Lelo Panyaso Voice Box, Charles Ben Longwe akufuna kuyamba kuweka maganizo awo pa nkhani yokhudzana ndi ngozi ya kuchikangawa. Tonse tikudziwa ndithu kuti pa 10 June 2024 kwachuluka mtsogoleri wa dziko lino Dr. South Claus Chilima komanso amalawi ena 8 adatisiya pa ngozi ya ndege ku chikangawa. Ndi zambiri zakhala zikulankhulidwa, makafukufuku akhazikitsidwa, ndipo nkhani yokuoneka kuti yayi ikulephera kuti izizire kapena kuti igone. Ndi Charles Ben Longwe akuti yayi tsopano iwo nthawi yakwana kuti ayikepo mulomo pa nkhani imene, ndipo kupanda kusamala kuti nkhani yitu ndi yayikulu, ndipo social media pakhoza kununkha mphira chifukwa kuti zimene anene zimene mumo anthu ena ache adana nawo. Ndete ndikhale modzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti Charles Ben Longwe anena kuti chani pa nkhani imene, chifukwa kuti akuti lero audio yawo ndi introduction, ndi kutsogoloko maaudio enanso akhala akubwera okhudzana ndi nkhani yake yomweyi. Ndi pano akamabwera maaudio tizikupatsirani pano pa Nyasa Voice Box, but for now tikhale limodzi kuti timve kuti introduction imeneyi ikuyenda bwanji pano pa Nyasa Voice Box. Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 20th of January 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 9 minutes after 18 hours, chigawo chimenecho chakumadzulo, ndipo mbwalo limeneli muli ndi Chancellor from the University of Hard Knocks, Sir Charles Ben Longwe. All right. Lelo madzuano tufuna tiyambepo nkhani yokhuzana ndi ngozi imene idachitika pa 10 June 2024 mu dziko lathu lino. Ngozi imene idakhuza wina aliyense kuyambira ku Mtunda uko, tikunena kuti ku State House mpaka na kukafika ku mudzi. Kwa munthu amene amadziwa kuti mdziko muno muli anthu ena ake ngati Dr. South Claus Chilima ndiye nautero komanso achibale amene anali involved, komanso ngakhale a former first lady amenenso anali mu ndegemo, mapilot awiri a MDF ndi anthu ena. Ndi nkhani yonena kuti inautsa mpungwempungwe mdziko lonse lino, ndipo tidayankhulapo mosiyanasiyana chifukwa paja musaiwalire kuti mvula ikagwa zimachuluka zoliralira. Ndezolira zidalira ndithu 10 June, 11th June, 12 June, zidalira ndithu zoliralirazo, zidalira ndithu. Nde iyayi kuna pezeka ma opinion osiyanasiyana, zoyankhula zosiyanasiyana, moteromo lero ine Charles Ben Longwe ndatiya ndifotokozeko pang'ono zokhuzana ndi ngozi imeneyi. Pamene ndayamba nkhani kapena amene ndikuyambira nkhani, ndiona kuti zinthu zingapo mdziko muno zichitika. Number 1, ma activist ena amene amati ndi omenyera ufulu ziyapweteka kwambiri, ndipo ayamba kundipanga crash, kundipanga ndale pa nkhani zimene ndiyankhule pano. Ayamba kundipanga ndale, iwe maso anayankhula zakuti, iwe maso anapanga zakuti, motere, ayamba kundipanga ndale chifukwa iyi ndi nkhani imene iwutse mapiri pachigwa. Ndi nkhani imene ipangise ine Ben Longwe to survive or not. Ni nkhani imene ipangise ine Ben Longwe kukhala pa chiopsezo, kapena kunena kuti anthu ena ake osati chiopsezo kuti ena ake kundipanga atake, koma kuti chiopsezo kuti ena ake pa social media panunkha mphira. Chifukwa chona kuti zikachitika zinthu zoterezi zimafunika professionalism, pakhale ma professionals amene akhoza kuchita investigate case iyo, ndikuiona ndikuunikira, ndikuona kuti zinaenda bwanji, zidakhala bwanji, nde pamene padavuta ndi pamenepo. Nde aliyense amangoti bola ndatola wanga mwala ndigende, bola nditole mwala wanga ndigende. Nde kunali miyala imene aliyense adatola wake nkumagenda, aliyense adatola wake nkumagenda. But at the end of the day tinapezeka kuna kuti 2024 yose yatha, talowano 2025 no conclusion. Kunapezeka inquiry imene inachoka ku aenia chamene anapanga ndege kuchoka ku Germany kubwera mdziko muno kuzapanga investigate za ndegeyo. Report lawo limene linatuluka silidakhutitse, silidalilokhutisa amalawi sadakhutire nalo. Linali half baked kapena quarter baked, limene so linali ndi zibouza mbiri, limene lidausanso mafunso ambiri. Alright, kuchoka pamenepo
ndipo ti zinthu zina timazazidziwa boma mwina likasinda. Kuchoka pamenepo Amalawi demanded kuti tikufuna commission of inquiry. One of them amene anachita demand kuti tufuna commission of inquiry mdziko muno anali mtsogoleri uja director wa SIDED Sylvester Namiwa amene wakhala akupanga ma press briefing osiyanasiyana fighting for the truth about the crash. Ndiye kunapeza kuti aboma anayesesa kupeza commission of inquiry ndikumutengaso yeyo kuti akhale menemo. Later, after some time, kunaoneka kuti Sylvester Namiwa anatuluka atazindikira kuna kuti this is like a trap yokuti kunditseka pakamwa ndisayankhulenso, nde adatulukamo ndikukhala poti sindipanga nawo za commission. Report la commission of inquiry litatuluka linaonekaso kuti limakhala ngati kuti limadziwa mafunso amene Amalawi anali nawo, nde nali ngati multiple choice kuti paja ali ndi funso ileti tiyankhe chonchi, paja Malawi ali ndi funso ileti tiyankhe chonchi, nde anayankha mafunso amene Amalawi adali nawo, komano leaving some gaps, very serious gaps. Magaps amenewo ineyo ndi amene ndifuna kuti ndibwere nawo pano in a very serious way, komanso having references chifukwa za nkhani yomweyi zidachitikaponso kwina kwake, ndinaziyankhula pa Facebook, zinachitikaponso kwina kwake, ndiye chifoti zidachitikapo kwina kwake, ndiye tiziyankhulanso zimenezo tione kunena kuti kodi my investigations amene anachitikawa ndioyenera. Mkati mwa report limenero tikuona kuna kuti anthu ena ake amene ali ofunikira kuti akanayenera kuwapanga investigate kapena kuwafunsa mafunso sadafunsidwe funso lina lonse. Mmodzi mwa iwo amene akadafunsidwa mafunso ndi a commission of inquiry anayenera kukhala Mzondi Mkandawire amene pa nthawi kapena pa tsiku la ngoziyo iyeyo adali pa airport ku Mzuzu kudikira president wake wa UTM, ameneyo anayeneranso kumuyitana kuti Mzondi Mkandawire tatiuzeni zidakhala bwanji pa tsiku sizidachitike zimenezo. Wina mwa amene akadampanga interview anali Wine Nyondo amene amalumikizana ndi anthu amene anali mu ndegemo. Tinaonapo pa Facebook Wine Nyondo akuna kuti ndimalumikizana ndi mmodzi amene anali mu ndegemo ndipo ananena kuti yayi kunali turbulence. We don't know kuti turbulence imene inalimo mu ndegemo inali yotani. A commission of inquiry would have gone to her chifukwa she had something, she had connection between her and someone in the plane. Zimene a commission of inquiry anachita skip. All right. Komanso a commission of inquiry atuo sanapite kukafunsa Minister of Homeland Security kuna kuti kodi inuyo mukamapereka zipangizo zoyendera kapena transportation kwa zisogolera dziko lino, including Dr. Lazarus Makathi Chakwera and the Vice President, how do you check them kuna kuti there is full security and that everything is in order, like my brakes, foot brake, hand brake, ndizina zote magia kulowa bwanji, zikukhala bwanji, kaya windscreen ili bwanji, kuonesesa ndithu kuti seat belt ili bwanji, kuonesesa kuti a president kapena vice president chimene akweracho akafika nacho kumene chikupita, mafuta ndio chuluka bwanji. No, all those things tikati kuziyankhula mu audio. Now mu audio mulibe ma accusations onena kuti auje ndi amene adapha anthu amene adatisiya kuchikangawa. Kulibe pinpoint, koma aliyense angotengapo chimene wachiona kuti Ben Longwe akuyankhula izi ndi izi ndi izi. Munkhani imene ndifuna kuyankhula pano kapena imene tiyankhule pano ndanena kale kuti ni nkhani imene utse mapiri pachigwa chifukwa ikumbusa nkhani zakale zimene zinalipo kalekale, zimene zinachitika kalekale. Ndipo nditenga reference kuchokera ku nkhani ya ngozi imene inachitika pa 19 October 1986 ku Mbuzini, kufupi ndi border ya Lebombo, chakuchanuko, kufupi ndi ku Swaziland. Tiyankhula za ngozi imene inachitika pa 19 October 1986, ndipo mundegemo mudali president wa Mozambique zina lake linali Samora Machel. Samora Machel amachokera ku
Lusaka ulendo opita ku Lusaka ku Zambia, ulendo obwerera ku mudzi ku Mozambique, chifukwa ku Lusakako kunali summit imene amakakambirana zina ndi zina zimene soti ndikhale ndikuzilongosola mu audio. Remember, this audio is gonna be very long. Mwina ititengera ma audios 4 kapena 5 komano ndizidula pang'ono kuti mwina mwake anthu ena ake azitha kupanga download ndi kumveserako portion yoyamba koma ikhala yachidwi kwambiri. Ndege ya Samora Machel tinene choncho mwachidule, tisankhule kwambiri kumene amachokera, fa ndibwereranso kumeneko tikamabwera pa investigation tiyankhula zimenezo. Ndege ya Samora Machel, President Samora Machel, imachoka ku Lusaka ndipo inakagwa kumapiri Ambuzini chakule bombo kufupi ndi ku Swaziland. Kumeneko kunali kampu ya asilikali ku South Africa, ndi side ya South Africa osati Mozambique. Kunali kampu ya asilikali, ndipo kuti zolake pa 18 before the crash kunaliso phwando kumeneko la asilikali, ma top officials a polisi, asilikali anali ndithu akuchita celebrate. We don't know ma references anga usaku yankhula kuti why they were celebrating. Chakumazulo they parted, ena ananyamuka kumapita, ena adasala komweko. Ndiyeno remember kuti kuli kampu kumeneko kaida kalikobe. By then kunali kampu ya asilikali aku South Africa amene anali side imene udagwera ndegeyo. Alright, ndepali zinthu zingapo zimene ndifuna ndilongosole pano mwachidule mothamanga chifukwa cha nthawi, chifukwa tizilongosola ndithu tizikhaso ngati tikubwerera pang'ono kuti tikokane nzeru. Remember, this is a University of Hard Knocks, ndipo muli ndine Charles Ben Longwe. Alright, zita chitika za maphwando nzina zote, the following day ndege idagwa ndipo anthu 24 adafera pompo ndipo anthu 9 adasurvive sadamwalire. Koma mmodzi mwa anthu osurvive pa ngozi iyi, reference yathu kuchokera pa Mandela Foundation pa website ikuonesa kuna kuti mmodzi mwa ma survivors anali ndi mphamvu yopita pa nyumba yoyandikira kukawauza kuti tachita ngozi, ndege yagwa. Ndipo anthu amuzimo anathamanga ndi nesi kuthamanga kuti tiye tikapulumuse miyoyo. Komano chodabwisa ndichona kuti atafika pamalo pa ndege paja, within a short period of time anakapeza kuti pazazakale ndi apolisi, pazazakale asilikali akupanga sophisticate ma documents ndi zina zotero. Ndipo amene survivor uja ndi ena anayitanidwa kumudzaja adaletsedwa kuti asayandikire nkomwe kumene kwachitika ngozi ya ndege. Remember, anthu amene anali mu ndegemu anali anthu ochoka ku Mozambique, president wa ku Mozambique. Komano aini ache anthu amene adachita ngoziyo adawuzidwa za ngoziyo after 9 hours. Ndekuti pamenepo boma la South Africa likupanga search mapiri kumene kwagwa ndege, likupanga search kunyanja ku Indian Ocean mena, yeti ndegeyo pamene yagwera ndege immediately asikali anabwera, immediately police anabwera. Komano boma limakayang'ana kunyanja, limakayang'ana kumapiri, ndipo aini yake anthu amene adachita ngozi, aini yake andegeyo ku Mozambikiko amalandira report yonena kuti ndege yasowa after 9 hours. Imene ndenkhani imene tikhazikike nayo pamenepo. After 9 hours ndege yachita ngozi, anthu asilikali adziwa, apolisi adziwa, they are busy sophisticating documents. Amene asurvive aja akuletsedwa kuti asabwere pamalopo, asandikire nkomwe. Ukuku ndiye kuti atumiza matimu okuti azikapanga search ndege kunyanja, azikapanga search ndege kumapiri. Pamene ndege alinayo yachita ngoziyo ku Mbuzini kuchakuli bomboko, ndipo aini yake anthu amene anali mu ndegemo amawuzidwa after 9 hours kuti ndege yasowa. Ndege yasowa, tiye ndipangeni search, ndikumapanga search. Amazawuzidwa kuti ndege jataipeza after 24 hours. Zimenezi ndi reference imene ndikufuna kuti ndibweresa Malawi, imene ikufananira nako zimene zinachitika mene ndizofananira nako ndi zimene zinachitika ku Chikangawa. Ndege yagwa ku Chikangawa, searching ikuchitika
ndege yagwa kufupi ndi kumene kuli kampu ya kaya ndi asilikali kaya ndi apolisi kaya ndi ndani kaya ndi ayuthi, I'm not sure. Komano yagwa ndege ija kukapanga search, kumene akukapanga search akukapanga search kuchikangawa madera ena mpakana Commander-in-Chief of Malawi Defense Force akupanga suspend search, anapanga suspend kuti ayi basi imani tizapitirizabe mawa kupanga search kumeneko chifoti gulu la wanthu ambiri lidalowererapo pa searching. I believe so, sindikunena kuti zidali choncho, komano ndikungokhulupirira monga munthu ndi anachita suspend kuna kuti search imeneyi imitsidwe tizapitirizanso mawa. Alright, muchikangawa mene asilikali sagona ulonchire samagona, ndege yagwayo ndi yawo asilikali, president yo ndi commander-in-chief of Malawi Defense Force, asilikali osagona, ndege yo ndi yawo, mu ndegemo munali mapilot a MDF awiri awo, komano akuti yayi ndege meneyo basi tizapanga search mawa, sakudziwanso iwowa president yo kapena tisata president kuma commander in chief chimene chagwesa ndege sakuchidziwa, akufunanso nawonso amve, akuti nanenso ndikudikira report, mukayipeza munditumizene uthenga mwansangansanga. Koma auza asilikali awo kuna kuti imisani kupanga search ndegeyo, koma kupereka uthenga ndi mukayipeza mwansangansanga mundiuze. Iyi ndi contradiction imene tikhale tikupanga discuss mu nkhani imeneyi. Nde ndikupemphera Malawi mundipempherere kwambiri pamene ndikubwera ndi nkhani imeneyi mwatsatane kuti Amalawi muimvese nkhani fani nkhani yosamveseseka. Mwaiona imeneyo nde siku linali akunena mamawa kandi usiku omwewo akufunsa ma students ma university amene ali ndi ma drones ndi tindege tija ting'ono timakhandi ma cameras, simukwera munthu amangotituma kuti tizikaunikira, nde kuti mamawa sopano umenewo akupita ati kukaunika kena akono ka nthawi yanji ndege ija tayipeza. Izi zikufanana ndi zimene zidachitika pa ngozi ya Samora Machel kumbuzini chakule Bombo Boda, pamene ndege idasowa ayi ndithu anakayamba kumakasecha kunyanja ndi kumapiri. Pamene ndege itangogwa asilikali adabwera pompo immediately, ma survivors amene anangosunthapo kupita kaya kumanyumba ena adakanizidwa kuti asafike pafupi. Mwaiona ameneyo nde kumakafunafuna ndege, nde anthuno aini ake anthuwo amauzidwa kuti ndege yanu yasowa after 9 hours. Ndeko kayang'ana ndegeko kunyanja ndi kumapiri pamene ndegeyo ali naye akuidziwa kuti ndegeyo ili pano. Pamenepo ndi pamene sopano ndikufuna kuti ndiyatengese pang'ono a commission of inquiry, chifukwa commission of inquiry yawo ikuoneka kuti siri original, kapena information yawo report yawo siri original yonena kuti ikhoza kupereka kapena kuti Amalawi akhoza kukhutiswa nayo. Mpaka na pano Amalawi mitu yawo idaka menya be mutumu ma brains akuomba nabe kuti tufuna timvesese. Now remember, mundege mene idagwa kuchikangawa munali msogoleri wa chipani, mwaiona, cha UTM, amene paka dali pano siti kudziwa kuti sogola lake lidali likanakhala lotani, akanayimira upresident kapena ayi. Mwaiona ameneyo. Komanso munthuyo amapita kwa nzake amene anali nzake okondedwa, kumaliro anzake okondedwa, Rafu Kasambala ku Nkatabe. Now listen, Nkatabe is something else. Muzisamala kwambiri ndi Nkatabe chifukwa Nkatabe kuli anthu anzeru pandali. Zimaoneka ngati wina aliyense ku Nkatabe anapanga study political science. Mwaiona ameneyo. Remember tinali ndi Orton Chirwa ku Nkatabe amene ali founder wa Malawi Congress Party, koma sizida muthere bwino adatengedwa ndikuyikidwa mundende ndikumulephera kumuyimba milandu ndikumungomwika pa alimande mpaka na 27 years. Nkhani yake tizayikamba kutsogoloko mpaka na 27 years Nkatabe imene. Nde Rafu Kasambala akuoneka kuti nyamata yanali lawyer ovuta kwambiri, opya kwambiri, ndipo amatsatidwa komano kaya zidakhala bwanji, ma certificate ake adalandidwa, you know, things like that. Anali friend wa Chilima,
ndokanga tu uloya wake unayamba nonso pano kulowa libolonje kenako adafa mwazizizi muloji. Palibe boma limene lidayankhulapo kuti tikufuna tifufuze za kafedwe ka Rafu Kasambala. As I'm talking up until now, amene anali ndiphuma kuti ndikakhale nawo kuimfa ya nzanga uja sadakafike kumeneko kumaliroko, adatheranso munjira. So we don't know kunena kuti pakati pa Rafu Kasambala ndi achikulire Dr. Saulos Klaus Chilima panali conversation yanji yona kuti mwina make it was captured by someone nde atapanga capture kuti anthu awa akhoza kuti ononga, let us do like that, but that is not real. Zimene ndikuyankhulazo musazitengere chifukwa ndilibe nazo umboni. Alright, komano zikuoneka kuna kuti Rafu Kasambala ndi Chilima kuonesa kuti Chilima sadachivomereze kuti Rafu Kasambala wamwalira. Ndipo ngakhale amachoka ku ulendo wina anayesesa kuti ndipaseni ndege ndizipita. Akupasidwa ndege sadauzidwe kuti mu ndege mulibe black box, mulibe this, mulibe ma recording system, zinthu zina zinaonongeka, adangopasidwa ndege kuti tiyeni zipita. Ndege yasowa, palibe amene akuziwa, ku MDF palibe amene akuziwa, amene akuziwa za ndege kuti ndege yasowa ndi Ntanyiwa ku South Africa. Mwayiona amene ifeso ndikumatsutsa. Yeti ku Malawi Defense Force sakunena kuti ndege yasowa, pa social media nkhani yavuta ya ili pweke kuti ndege yasowa. Usiku ndimene president amayankhula kuti ndege yasowa, nde panopo akupanga search, ndipo tidikire kaunali madzulo tidikire masearchwo chama 6 akuti tikupanga suspend search, tizayang'ananso mawa. Nde tione ma related stories amenewa pakati pa ndege ya kuchikangawa idagwa kuchikangawa ndi ya Samora Machel kuti kodi zikufanana. Mukhale pomwepo mawa nthawi yake ya nukumbira kuti 10-11 chifukwa ndizakhala ndikupitiriza kuyambira pamene. Madzulo ndangopereka ka introduction kameneko kuti aliyense ayambe kukaganizira bwinobwino. Nditelo choncho kuti munali ndine Sir Charles Benlongwe pamene kusanthula mwatsatane. Ndanena kale kuti nkhani imeneyi muyiona mene tukile fa wina aliyense wayankhula. Amene analoza chala wina anamangidwa. Abusa kumzuze na sisepi kuzolozoloku anakalowa muchitokosi. Ena ndiena anakalowaso muchitokosi. Yet at the very same point, Dr. Lazarus Makathi Chakwera stated it clear to the nation kuna kuti ine mukhoza kundinyoza, ine mukhoza kundiyankhulira izi, ine mukhoza kunditani, ine ndikulandira china chilichonse, ndineyo sindiyankhulako, kapena kubwezera, kapena kutani. Komano funny thing happened later kuti onse amene amaloza chala anapezeka kuti alowanso muchitokosi. Zijani manena kuti dictatorship at its level best is in this country. And in a Benlongwe ndiri pano kuti titsuse dictatorship because we are in the democratic republic. Tili mudziko la democracy limene aliyense ali ndi ufulu oyankhula chakukhosi. Nkhani imene kubwerayi no propaganda, no kutukwana, no kulalata, zimeja tidazitaya kalekale. Komano tiyeni, let us face reality and the truth. Munali ndine Charles Benlongwe mwakumanonse madzulo, mukhale ndi usiku wopambana. Thank you very much. Tuonanenso mawa around 10-11 ndizakhalaso ndili pompano kuswa kuyankhulana mwachindunji. Eyebrow to eyebrow confrontation. Maso ndi maso ndi Satana mdierekezi. Takonzeka china chonse tiyankhule mwachuchuchu. A commission of inquiry, I want to take you to book mutilongo solere bwinobwino, otherwise mubwererenso mukapange ma investigations. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you.